На сходу ше бешедовало о положеню меншинох и їх информованю, углавним вязаного за акцийни план котри вишол з прегваряцкого поглавя 23. Схадзку отворел предсидатель Нєзависного дружтва новинарох Войводини Недим Сейдинович, котри визначел же витворйованє акцийного плана потераз випатрало як виполньованє крижальки, односно нє напредовало ше. Терен информованя на язикох националних меншинох ище вше ма барз вельо озбильни проблеми котри алармую на тото же би у формулованю новей медийскей стратеґиї у евентуалних вименкох законских рамикох мушели достац адекватну увагу. Циль схадзки бул же би ше спатрел потерашнї прегваряцки процес, же би ше упознало зоз скрининґ звитами, потерашню реализацию акцийних планох вязаних за поглавє 23 и же би ше дискутовало на тоту тему. Прето попри представнїкох державних институцийох на схадзку були поволани представнїки националних совитох националних меншинох, медзинародних орґанизацийох, републичного и покраїнского омбудсмана, нєзависних реґулаторних целох, Националного конвента за Европску унию и нєзависни експерти.